hita jolma on. Ai sabar hita na bisa, bintang di na holom i, sumondang di hagolapon na di rohanta i. Asa dapot ni Debata, ras dame-dame dame ma di jolma. Lomo ni roha ni Debata do hita jolma on. Tuhan Jesus sadobua na disuru Debata, na pasaehon sude dosa di dolok Golgata. Asa dapot ni Debata, ras dame-dame dame ma di jolma. Lomo ni roha ni Debata do hita jolma on. Sai sonang i ma rohangku, ale Tuhan Jesus i, asa dohot na marumi di huta nuaeng i. Asa dapot ni Debata, ras dame-dame dame ma di jolma. Lomo ni roha ni Debata do hita jolma on. Dari pulau dan benua terdengar selalu terus lagu pujian semua bagi nama Penebus. Glory, muliakan Tuhan. Glory, muliakan Tuhan. Tinggi-tinggi dalam surga, tetap Tuhan yang kudus, tak lelah menyanyi juga di hadapan Penebus. Glory, muliakan Tuhan. Glory, muliakan Tuhan. Nami, nunga hami baen ulos na gok tu ibebere nami. Sai gabe ma i, Debata ma masumasu keluarga ni ibebere nami on sahat tu saur matua. Boha ma hami mangolu, sidung nami ma tortor nami. Mauliate ma, pasahat hamu ulos na ganjang sitolok rambu. I ma tu hela dohot tu boru nami, asa anggiat tutu marhite tangiangta, asa gabe keluarga silas ni roha jala keluarga na mangkabari jolo Debata. Ala naung ro do hamu na pasahathon silas ni rohanta di bagas partingkian on. Tama ma tutu hami ro marsomba tu adopanmuna raja nami saluhutna. Asa songon na nidok ni natuatua, molo tung jari-jari sampulu pe pasampulusadahon simanjujung dalan nami ro marsomba tu adopan ni raja ni hulahula nami. Uli jala denggan ma hamu manjangkon di haroro nami. Ndang suda na pulu nanggo so sangkot gabe palia. Ndang suda hami pasahathon adat dohot uhum. Tung pe sibaenon ni tangan nami na so sadia. Di siala ni i, uli jala denggan ma hamu na manjangkon di haroro nami. Di hamu na pande nami. Alana labor hama ai marsomba tu adopan ni raja ni hulahula nami saluhutna. Baen ma gondang na hombar tusi. Di parmudu-mudu Ho Tuhan, di palua roha, sian sude angka dosaku. Didongani Ho do ahu, diurupi Ho do ahu, di sude na masa di ngolungku. Ai Ho do Tuhanku. Ai Ho do Rajaku. Dame na sumurung diampehon Ho tu ahu, patoguhon rohangki asa margogo. Ndang diloas Ho ahu marsak, ndang diloas Ho taridu, mangadopi parngoluonki. Ai Ho do Tuhanku. Ai Ho do Rajaku. Amang parmusik nami. Gabe, amang. Laos situtu nami, patortor nami, baen adat na gok tu ibebere nami on. I do. Baen pasahat padomu tu sitiotio i. Sahat, sahat ni solu sai sahat ma tu bontean. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Saluhutna na taringot hulahula, hulahula kami pribadi. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Selamat hari Natal. Mauliate ma di Tuhan, horas ma di hita. Songon i do nang tu iboto nami media. Wah, di sini. Iboto nami. Ito. Mauliate ma ito. Marhahipason dope ahu bereng hami. Tarlumobi ahu dohot dison di Cokop Painundun, iboto. Molo na ro sian Toba, manang sian Panambahan, ndang boi hadir, ala kebetulan kesehatan ni ibana kurang fit, ate. Jadi songon i do ito. Las roha nami, iboto na adong di Painundun, na Cicalengko. Tapi di Bakarat Toko. Sehat do, pas jalan tempat do ito. Anggiat ma tutu langsung kita beri tutu, ayo, ayo. Marhite-hite kesehatan ni, ate. Kencang ma umurmu, na laho mangatur saluhutna angka bere nami on. Angka bere nami on, angka pahompu, ate. Asa dohonon ma di ho di tua-tua i. Atur na dungka ma inna togu-togu ni lombu, atur na titi togu-togu ni obu. Tenggeng ma ho ito, sahat ma tu iring-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat. Jadi songon i do nang di hamuna na mardongan tubu. Ima Raja Husapahot. Bereng hami sian na mamulai. Bahkan di na mulai marsangkap bere nami on pasahathon adat na gok i tu ulaon na parsadaan i. Boi pature-ture hamuna tinggal. Ture, sahat tu ture. Tuan ma di hamu asa daon. Anak boru bere dohot ibeberemuna. Tuan ma di hamu tong singkop tua i. Balintang pagabe. Balintang pagabe ma inna tu gunjang sintadoan. Arimuna do gabe, maranggi na marboru bere. Bere hami, tangkas do hamuna marsipaolo-oloan. Jadi songon i do. Nang di ho bere. Dohot do ito, ate, boru ate. Ulala. Boru dohot tu hamuna na dua, boru anak tong na tujuh bere do, aha, di mate. Ate, angka bere nami. Iya. Oke. Ate, langsung roha. Boi pasahat tu, boi pasahat tu, songon boto ni angka hulahula nangkaningan, mangkasaragi. Atau pinarok pinaimana. Atau adong na jadi. Tempat adong pinaimana. Jadi, rumah be. Kita be, kita, kita. Kami, kami dua bisa na tulang, adong di bisa na gol. Jelas roha nami, kamu na dua. Oi, kamu na dua. Dua, kamu na dua, kamu na dua, kamu na dua. Sehingga ma, ibu pogolong apa-apa. Lam. Dapat ma di pudi ni pahompu na dua on. Ide-ide angka pasu-pasu ni pangaropan angka saluhutna hulahula mate. Jadi, siala ni i, silas ni roha, dison na naeng pasahat ulos ma hami annon. Asa dohonon ma di hamuna songon sidok tua-tua i, asa i di sitamba dua ma inna parmingguan ni siborok. Debata do sidohot tua di tonga-tonga ni keluargamu. Anggiat ma hamu tongtong diparorot. Hei. Israel. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu tu jolo saut tamba ni na adong i. Na boi gabe paulaean. Emma tutu. Tutu ma na tutu ni tapian. Tusi hamu mangalangka. Tusi ma hamu na dapotan parsaulian. Emma tutu. Solu ma na sahat tu bontean. Hupasahat hami ma ulos na ganjang sitorop rambu on, sahat ma hamu horas sian hagabeon. Hupasahat hami ma ulos na ganjang.